Að vera í umhverfismálum, það snýst að svo mörgu leiti að hugsa til lengri tíma. Hugsa víðar, hugsa stærri svæði heldur við gerum venjulega, ekki bara hugsa bakgarðinn sinn, heldur hugsa jörðin alla. Að hugsa ekki bara næstu viku, næsta mánuð eða kjörtímabilið, eins og við stjórnmálamenn gerum gjarnan, heldur hugsa til lengri framtíðar. Og þetta í raun og veru kallað hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar. Sjálfbær þróun snýst þá í raun og veru víðtækara samráð. Það snýst það að við hugsum okkur alltaf þegar við erum að taka ákvarðanir, stórar og smáar, að við borðið sitji fulltrúi komandi kynslóða. Þess vegna þjóðfundurinn náttúrulega kannski módel af þessari hugsun. Það bara svo sjaldan sem við höfum tækifæri til þess beinlínis að útfæra það, að við komum allri þjóðinni að einu borði eða fulltrúum þjóðarinnar að einu borði til þess að leggja saman hagsmuni og sýn og gildismat allra þjóðarinnar og þá í raun og veru skapa sáttmála á milli kynslóðana því ég held að það sé líka eitt af því sem mikilvægast við þjóðfundin að það þessi sáttmála á milli kynslóðana og að muna þá í þeim sáttmála líka eftir sáttmálanum við ófættu kynslóðirnar.